fell-awen srid seg uɣerbaz amenzu Sasi Ɛacur i d-yezgan deg At Yexlef, tamnaḍt deg Mceddal n Tubiret, i d-iheggan ass-agi tameɣra tameqqrant i lmend n zzit n uzemmur. Imi yettwassen zzit n temnaḍt deg Mceddal yufrar-d akka, ama deg twilayt n Tubiret, neɣ deg Lezzayer s umata, neɣ ahat akkin igemmaḍ, neɣ gemmaḍ akkin, ad nẓer ass-agi imesnuzuyen n zzit uzemmur i d-yusan ar dagi, ad nwali amek d-yufrar zzit-nsen. Nufa-d dagi atmaten Mibarki, azul fell-ak. Azul fell-am, lɛeslama, azul fell-am, lɛeslama, ad kem-neckeṛ mi ɣ-d-tefkiḍ afud bac akken ad nprezenti lmentuǧ-agi-nina, sselɛa-agi-nina. Itma lmaɛṣra, itma la deuxième saison i tebda tuẓḍa-agi uzemmur. Ata tettwalim sselɛa-nneɣ, Allah ibarek. Wagi yexdem fell-as l'extra vierge d amezwaru yakk. Itma d acemli. Wagi après, itma après d aneggaru-nni. Ata wagi zzit, ma ur iɛedda ara deg la presse, lfiltraz, ur nseqqa zzit, ur nseqqa ara. Amek ur iɛedda wara deg lfiltraz? Ha? Amek? Itma seg ɣuraf direct, ad t-id-nekkes sina. Wagi d amureǧ. Itma win i d-igurrin deg ibasan-nni. Ata, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yufrar-d akka zzit-nwen, neɣ? Aql-aɣ pour la deuxième saison, inchallah, ar sya ar zdat, pourquoi pas participer deg winat, isem-is international, u inchallah ad neslaḥeq, ad ncerref taddart-agi n At Yexlef, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ṣaḥit.